Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merjilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Dua barguri ang kangpi kakojan ahawar along suluk sodak atumon kejap boka khat police arideng kachingnang Patumi ni Paithong Kep Ninkan Surihinira Inkorapli Lakhain Koratrok Dua barguri constituency keparlo kakojan ahawar along Karlitang Royal Sonrong Hangapan Amithang agari along Apran Karmude Penajong boka khat police atum kiri do desang se penajok inudapan hon thedampen keneponlong Kedam tangarni niphai inkorapli ajo apor amithang agarialong karlitang Royal Sonrong hangapan apran armudet pen Assam Police mate bokakhat police atum dode sangsepen kiri kakhuruk penajok patumi niphai thong kebarni an cyclem rapet ajerpo duluk dekapu abang phuaphan honthe ponsi bokakhat police atum pen nep ingnang ponsi chepari deng ponlo Bang swalong nonamat bokakhat judicial court along an ahokalam the kachini chiaphan ponlo Kachingnang check abang puarong laki Koilaghat Nagaung district pusik pang check pon Birta kilong pon atingke kinep kangnang pon thuji dolang puta bokakhat right komasai khiatungpen thanpo kinam news report Karbi Anglong News Channel APHLC Asongpen Patumi District Commissioner Asai Hemalong MP Kachepate Dunchia Bangphu J.I. Gathar IAS retired Penajok nomination paper Jogdam Tanglu APHLC Aparti Pen Kachetoidun MP candidate J.I. Gathar IAS retired Patumi Theripo Niphai Thong Kep Ninkan Surihinira Inkorapli Karbi Anglong District Commissioner Asai Hemalong nomination paper file Pontanglo Labangso aporahut ke ongdung APHLC klembang phi do an lapen party lapen ningka chethe atum ke do an ongdung pen chetong dun si MP candidate J.I. Gatharapan ning pethe dun pen RDP dun APHLC MP candidate J.I. Gatharapan MP nomination paper file dun det pen pherang ke atum karjudun MP jong se haidat lote Karbi Anglong district at home East West Dimahasawapan PC klempi paprangji Pukar Jupen, Get Hak Alam Teke, MP Haidat Lote Articles 244A Aputak Pichun Ponvekji. Lapen, Lasi, Klempon Paprangpo, Aduntu, 6 Schedule Sita Implementation Chiapan, Chesongpo. Lapen District at Home East West Dimahasau, La Inglong Aso Arat Anapan, Kaching Turpon Chiapan, Klem Piponpo. Lapen Kenang Chi Ason An Klem Si, Pichun Pon E Chiapan Si, Chisik Pon Lupusi, Perang Ketum, Karjohut Takpon. News report Karbi Anglong News Channel. Nitum APHLC lo first lo ke jok lapen ke kaduita DC ba returning officer tu alang tium ke lang ateng ta chok lo pusi pu seta scrutiny ke mo 4 tarik si doji hello lapen sir nang le kopia ke mang senang le bang so MP permanent nang le ke mang ke nang litum chini le ke di ni litum autonomous state under article 244A ke long vek nang po je pe long vek nang po elitum si rat atum pensi itum long nang ji ke di lalo rat atum aja kong pen pete itum claim on e la pen jok democracy law pen pot si elitum election che danu nang kok lo la pen che danu lo pen autonomous state ke long vek po long le ticket to gen itu nge o elo la pen 6 schedule bang ke pang tang vek nang po aja kong kang butang anta ako che end to end nang po lahilo la pen dak Karbi Anglong inglong arata tum akay la pen along ri to ke pe jok vek nang po lahilo akam la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi tum alang litum akay la pen along letan itum rai pivek po la pen alang litum na elitum chinilo adivasi tum da backward pick di alang litum si schedule tribe status ke long pa prang lo ningkan pharu ke thoma prang seta alang litum non anta backward pick lo si alang litum aphan itum mathapon po lapen ohomia khilonjia to mane mathapon vek po lapen CEA UCC lapen hala Assam healing practices of prevention of Evil Practices Act wal bangke pavidet nang ji lailo ni tum lapen son thak ke nuwa son pe do bom jelang mene la pavidet nang lapen di mahasau nonomat
poncat nang bikok lo halo so poncat di mahasau penta aku pon tu vek nang ji adak di mahasau ta autonomous council under 6 schedule si hadak pangtang tu nang ji lapen ilitung karbiang long ta poncat allo nang pilut tang lo election council election da poncat allo pen si pedorong lo lai hui an pavidet tu det nang ji pusine tu nge claim vek po lapen non la letes autonomous award abet lapen non na itum lang tha apran ke number 3 di pu SD autonomous district constituency pusi ke pupu ke di non ke autonomous pa alam theta pavidet lo na itum lage serious alam lo itum ban autonomy nang pipi la BJP itum tu ke la pen general itum tu ke autonomy itum pan sadhin tu ke sadhin adha sadhin anda nang ping tum te ili dom pan nang dong sit jisi la tum ke claim lok lo la posi la autonomous la alam the bang ke ako pelong tu nang ji Sarana ke hai a symbol bang ke ni tum kang wai dun ke torch lo number 1 number 2 ke kesi lo la pen number 3 bang ke ringwell la isile la number 1 sin tum long popusi mathalo atema number 1 bang dala ka ke thom da lo la ke free symbol bam lang reserve kali la Sarana tam ke hai ji phan ning ke taekwondo ni tum bang ke 100% sin tum ning thelo la bang ke non batai ke athema itum inglong arat tum jasmet inglong arat la pen khilon ji okhomia tum la pen adivasi tum ke akhei la pen along ri ki virje phan ke jokta ning hang he ke di ilitum ekhei pen elong ri ke doji phan si ka se protect ye phan si ilitum ke claim lo pot election bang ne litum si highway popular tema BJP Congress ka do itung lagay akhei ben along ri donang ji pu ke ningje je ka la tum ke Sarana lepo hai nang tum se hai ji plo la se nang tum hai der lo plo te ke cheng sia pharman karbiang long ram phana li kupia asai lo ke deng pi ke deng vek je bang lagay 60 la autonomous state abang lo ke cheng si number 1 lo la pen number 2 ke lage 6 schedule kapang tang akam lo anpar ke CA pavedet nangi UCC pavedet nangi halaso evil practices act hala ta pavedet nangi la pen hala ponchayat aron ke wan la pa pe dolong ledet nangi la pen la mopen ki pubom autonomous district abang ka autonomous area po bangay tum chalong tu vek nangi la pen sir public and short PCMS sir rat aphan ke than kang tum ge la hello Moderna hut non PDR ni ke ron pulotang te ron ke cedan ke ko pia pasi ke cedan ekhei la pen elong ri ke chepe jok ye phansi ron ke cedan la pen ron ke cedan ke la election hello ron ke cedan non ke election vote ke pi hello la ituma vote hello ilituma AK47 rifle lo bomb lo chir lo nok lo chong lo la hello la potsi la rat atum a vote kaddo kavita APHL sia tom phan pi lap nang po la hen Dokmoka Thongnok Bay College along celebrating release of the book bu akitab kang pupon along Amen Political Theory and Debate. Toklang hello khai amoyar bung pu ason si ilitum toklang jong si pa prangdun lote ilitum sokarbia khai seta aprang anata kengkam chejordun unji. Theripo chiklo niphai inko da sirkep ningkan surihinira inko rapli asengkan patumi dokmoka thongnok be college along lo charlie asai hem along celebrating release of the book Political Theory and Debate a kitab ing pupontanglo lapen published by Central Library Thongnok Bay College Principal Dhonaya Nursery lapen Vice Principal Babu Teron La so amailong aluhia manpen kachetongdun Haraghat Legislative Assembly MLA Dorsing Ronghang Samuel Ronghang Board Chairman Langsomepi Block Lapen Samilangso Block Dhuniram Tiso Karbi Film Personality Longki Phangcho XDC Alang Litumpen Labangso celebrating release of the book along Chetongdun Pen Kadokapwe Professor Lecturer Student Doana Tumpen Mesen Pen Pachutpo Dong Mukak Pen Ren Singh Killing Report Karbiang Long News Channel. For the political science DSC course now 151 second semester for the students of second semester. Political theory, debates and concepts. One concepts and debates, one paper is there. One of the book itself is the paper.
it will help all the students of Assam University second semester students who have offered political science as DSC. It will be helpful for them. And these books will be available everywhere in the market. So all the students, Difu, Hawaranhat, Bokulia, they can avail the book in their respective bookstores in their nearest bookstores. It will be available. And the price has been very low, 210 only. So, this book, I think it will be sufficient for the second semester students. After reading this book, they will not have to go for other books. So this book will be very helpful for them. So I request all the concerned students to get a copy of this book at the earliest. Thank you very much. Bong hom thari PS along BJP party atum mai kang nipon. MP kilik nang leji ong ihia party kachesan asonsi thekpon long. Patumi Therepo Chiklo ni Phaithong Kebarni Phuluni constituency ke parlo Bong hom thari PS along BJP party atum mai kapedopon. Bang so mai kang ni ponang kok atheke non kewangji MP kilik nangte bokbomsi non kewangji MP kilik ahut koson pensi chepa hai ponang jima. Lapente kaprek arachari asongalong chepa okdundera non kikibom rachari asongalong kedo thipen non kiwangchi MP kilik abangke kaprek asongaphan jogjera pidong amir arjanalong ke jokpen Amar Singh tisophan pahai vek nangji pusi bang so maelong bonghom thari arat atumpen chithan chimum padupon Lapente labangso amaelong kachetongdun lake manpenkedo Haragat LC Lapen MLA Dorsing Ronghang Lapen EM Kambura Killing Sonsi Songalong Claim Rapet Kithe Kidingatum Penchenglok Haladak Rong Aradatum Chetongdun Lapen Mai Judet Penapi MLA Dorsing Ronghang Ahemalong APHLC Asongalong Claim Bang Phuatum Wangsi BJP Aracharia Songalong Chepa Okdunsi Non Kewangji MP Kilik Abangke BJP Asongaphansi Vote Pipoposi Northwest Tarabasa Polling Station along Youth Right Wing Sabangphu Lapen Kongchun Bang Atum Lamthe Nangjaidun Lapente APHLC Asongalong Dodun Bomahu Thang Nata Nang Pipe Lapen Nang Lang Ponpe Posi Nang Than Pachinidun Phuluni Pen Bidor Singh Terang Report Karbiang Long News Channel Ini dak langteng nabojar adung bohom thari LP school long polling station dado we rong hotrok rong susu mukha na jingrum pensi di election gutri jogi puthak si kithan jimum jipari aniti si kidwan arong asal to na to ondap mo depende sorkari amar bai to ondo tapen kam claim bangku hen mujore buchat to na to ondo pen nam kithan si BJP party nangaja misen kitu kela kan kanghon pi pajir kaning mer apoti BJP party afan Amar Singh Tiso afan MP candidate Amar Singh Tiso afan de udum pula meraja nong gujok petang pasi pini ke parai lo apen hawar si minut bahini ketek kaci negele temanta rong asar tum cethanji parepo sorkari sorkamba tum sorkari sorkamba tum cethanji parepo pasi pini amelo ke tum singwai cethan Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu